Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne YouTube. C'est moi encore, votre présentateur Jean-Philippe, pour ceux qui sont nouvelles à ma chaîne YouTube. Et si vous ne savez pas parler français, vous pouvez regarder ma chaîne en anglais aussi. Je vais laisser un lien sur la barre d'infos au-dessous de cette vidéo. Tout d'abord, merci d'avoir me rejoindre aujourd'hui pour cette vidéo. Je sais que le décor est un peu différent aujourd'hui parce que comme d'habitude, j'aime beaucoup de filmer dehors quand il y a beaucoup de bruit, pas beaucoup de bruit, mais beaucoup de lumière. Mais aujourd'hui, parce que l'air dehors maintenant est vraiment nocif, et parce qu'il y a plus d'incendies ici, ou le feu dans la forêt, c'est vraiment toxique et l'air est vraiment pollué dehors. Donc, c'est pourquoi je suis dans l'intérieur, à savoir cette salle maintenant. En tout cas, aujourd'hui, je veux parler je veux parler de le VFC, non pas le VFC, le ViperTech ici. Tous les deux sont le ViperTech M733. Je sais que tout le monde est vraiment intéressé avec le VFC et le ViperTech. Tous les deux sont très populaires. Inutile de dire, tous les deux ici sont le VFC, le XM77 et XM-A77 et le XM ou pas XM, le M733 ici. Tous les deux sont été créés par VFC. En revanche, tous les deux ici sont été créés par ViperTech. J'ai acheté le premier VFC ou le premier ViperTech ici en 2020, juste avant ou juste au début le pandémique, et je pense pour cette raison j'ai le sentiment que cette ce fusil ici est beaucoup plus qualité, donc c'est super. En revanche, comme j'ai acheté le deuxième modèle ici, c'est la même chose, un ViperTech M733, mais pour une raison inconnue, la qualité de cette modèle n'est pas vraiment bien. Je ne sais pas pourquoi, mais il me semble que peut-être c'est lié avec la pénurie pendant le pic de la pandémie, avec le confinement, le pénurie de matériel, la rupture de stock de le matériel. Donc, ça explique pourquoi cette modèle suffit plusieurs déblocages. Donc, ce n'est pas vraiment fiable. Ouais. Je ne sais pas si vous avez déjà regardé, mon autre vidéo concernant le blocage sur cette fusil, mais comme vous pouvez le voir, cette fusil n'est pas vraiment fiable en termes de n'est pas vraiment fiable quand il s'agit de fonctions. Par exemple, quand je dis le VFC ici, comme vous pouvez le regarder,
C'est très bien, vraiment fiable, même sur automatique. C'est très bien. En revanche, ou par contre, cette modèle, pas tellement. Au début, j'avais une hypothèse où peut-être le blocage sur cette modèle est en lien avec le fait que j'ai utilisé les billes qui pèsent plus lourd. Donc, peut-être ça s'explique pourquoi. J'ai essayé de tirer le fusil avec tous les deux. Le bille, à savoir le bille qui pèse 0,2 grammes avec le bille qui pèse 0,25 grammes. Et apparemment, il n'y avait pas une différence entre le nombre de blocages. Donc, ce n'est pas une question de le poids le poids de bille qui cause le blocage. Mais j'ai une autre idée qui circule et peut-être il y a trop d'huile et la graisse sur la culasse. Peut-être ça s'explique pourquoi le bille est bloqué et coincé constamment sur la tête de la culasse. Je vais essayer de tirer cette fusil avec plus de graisse sur la culasse pour vérifier s'il y a une différence en termes de nombre de blocages, parce que ça signifie que peut-être ça c'est une autre manière de réduire ou atténuer le blocage et augmenter la fiabilité de cette fusil si vous avez le problème avec le blocage. On y va. Bon, d'habitude, j'utilise cette tube de graisse ici pour étaler une couche de graisse sur la culasse et le marteau dans la dédane. Évidemment, je dois soigneusement appliquer parce que je ne veux pas ajouter trop de graisse sur le fusil. Je pense ça c'est la raison principale pourquoi il y a trop de blocages. Bien que il y a plusieurs de facteurs, les facteurs qui peuvent expliquer pourquoi cette modèle a subi beaucoup de blocages. Je pense aujourd'hui, je vais essayer de démontrer. J'ai déjà essayé le test avec le culasse sans de graisse sur la tête de la culasse. Voilà, c'est complètement propre. Parce que j'ai nettoyé, je l'ai nettoyé. Mais maintenant, pour vérifier si le résultat, au moins à savoir le taux de blocage, va changer, si j'ai ajouté beaucoup, ou pas beaucoup, mais une copieuse de quantité de graisse sur la tête de la culasse. Donc, je pense que ça va mener plus de blocage parce que le bille va être coincé sur la tête de la culasse si j'ajoute voilà
Là, laissez-moi étaler. Donc, voilà. Donc, évidemment, ça, c'est beaucoup de graisse là. Ça, n'est pas habituel pour appliquer la graisse comme ça, mais je vais essayer quand même pour démontrer je vais essayer, je vais ajouter quand même pour faire démonstration. Bon, maintenant je vais faire une démonstration pour vérifier si il y a beaucoup plus blocage par rapport au le résultat au début. Bon, maintenant c'est temps pour vérifier s'il y a la différence. Laissez-moi tirer le fusil comme une façon droite à la place pour améliorer le vue sur la culasse et le fusil. Parfait. Il n'y a pas un problème. Ça, c'est vraiment intéressant. Laissez-moi essayer de tirer cette charge sur automatique ou pas tellement automatique, mais avec plus de rafale. Parce que ça, c'est le vrai test. Oh, voilà, un blocage. Comme vous pouvez le regarder, le culasse n'est pas complètement fermé. Donc, je dois dégager ce blocage. Je peux utiliser. Voilà, ça c'est un blocage. Je pense que c'est un peu difficile à compter combien de coups j'ai déjà tiré parce que quand je tire sur automatique, c'est un peu difficile, mais j'ai tiré à peu près 15 sur cette chargeur et 10 ou 15 fois sur cette chargeur. Donc, ça, il y a en ce moment juste un blocage. Laissez-moi continuer le test. Parfait. La culasse est verrouillée, ouverte, juste comme ça. Ça signifie que c'est bon. Maintenant, je vais changer je vais changer le sélecteur de tir ici sur semi-automatique. Un autre blocage, évidemment, comme vous pouvez regarder, la culasse est n'est pas complètement fermée. Et tout le gaz vient du sol ici. Donc, il sent vraiment mauvais maintenant ici. Yeah. Cette chargeur est à sec maintenant. Voilà, la même chose. Ça, c'est deux blocages.
heureusement, j'ai un 4e chargeur ici. Pas de problème. En ce moment, laissez-moi essayer sur Raphaël. Je ne sais pas pourquoi la culasse ne verrouillait ouverte quand la charge est à sec. Mais ça, ce n'est pas un problème avec le fusil. C'est en lien avec cette charge seulement. C'est seulement en lien avec cette charge. Donc, ce n'est pas un problème avec le culasse. Donc, en fin de compte, il me semble que la quantité qu'on utilise sur la culasse ou la quantité de graisse qu'on utilise sur la tête de la culasse il n'a rien à voir. La quantité de la graisse sur la tête de la culasse n'a rien à voir avec le nombre de blocages sur le fusil. Donc, malheureusement, je pense il doit bien y avoir une autre explication pourquoi il y a trop de blocages sur cette fusil. Parce que en ce moment, il me semble qu'il y a quelque chose avec cette fusil qui ne tourne pas rond. Donc, mais ça n'est pas en lien avec le point de bille. Et deuxièmement, maintenant, ça n'est pas en lien avec la quantité de la graisse sur la culasse. Donc, peut-être c'est quelque chose de beaucoup plus compliqué, malheureusement. Donc, c'est tout pour aujourd'hui.